Os oes gadewch ni mynd o heno i addoli'r arglwydd gyda'n gilydd. Crea galon lan yno fo Dduw. Rho ysbryd newydd cadarn yno. Par i mi glywed gorfoledd a llawenydd. Arglwydd agor fy ngwefusau, a bydd fy ngenau yn mynegu dyfoliant. Gweddiwn. Dduw ein tad, diolch i ti am ein dwyn at ein gilydd i'r lle sanctaidd hwn. A rhoi i ni eto gyfle i offrymu i ti ein mawl a'n gwyddiau. Diolch i ti am dy drigaredd tuag atom. Ni'n eisos da ni yn ôl ein pechodau. Na thalu i ni yn ôl ein troseddau. Wrth i ni ymroi i ddaddoli yn awr. Llanwn meddyliau a rhyfeddod, ein calonau a llawenydd, am genau a gorfoledd. Amen. Gwe gan ni'r emyn 573. 573. Ysbryd y gwirionedd, tyred yn dynersol, ddwyfol ddawn. Mwydar ddeiar sych a chaled, a byw ha yr egin grawn. Rhoi Seion, eto wanwyn siriol iawn. 573. Gydadrodd y gyffes fer o'n ffydd. Credwn yn yw dad holl y lluog, creawdwr a llywodraethwr pob peth. Credwn yn Iesu Grist, ei unig anedig fab, ein harglwydd a'n gwaredwr, trwy ei fywyd, ei farwolaeth ar y groes, a'i atgyfodiad, gorchfygodd bechod ac angau, gan faddau union pechodau, a'n cymodi a Duw. Credwn yn yr ysbryd glad, trwy ef y mae Crist yn preswylion y credinwyr, gan ei sancteiddion y gwirionedd.
Credwn yn yr eglwys, corff Crist a chymdeithas y saint, yn yr ysgrythurau sanctaidd, yng ngweinidogaeth y gair a'r sacramentau. Credwn yn y fodiad teyrnas Dduw ac yng ngobaith gwynfydedig y bywyd tragwyddol trwy ein harglwydd Iesu Grist. Credwn mai diben pennaf dyn ydyw gogoneddu Duw a'i fwynhau byth ac yn dra gywydd. Mae'r darlleniad cyntaf heno o Efengyl Iesu Grist yn ôl Mathew ar 7th bennod. Barnu eraill. Peidiwch â barnu, rhag i chwi gael eich barnu. Oherwydd fel y byddwch chwi'n barnu y cewch chwythau eich barnu. Ac ar mesur a rowch yr hoer i chwythau. Pam rwyt yn edrych ar y brycheuyn sydd yn llygad y gyfaill, a sithau heb sylwi ar y trawst sydd yn dylygad y hun? Neu sut y dywedi wrth y gyfaill, gad i mi dynnu allan y brycheuyn wrth lygad i, a dyna drawst yn dylygad y hun? Rhaid grithiwr yn gyntaf tyn y trawst allan wrth lygad y hun, ac yna fe weli yn ddigon eglur i dynnu'r brycheuyn o lygad y gyfaill. Ac yna, o lythyr Paul at yr Rhufeiniaid, ac adnodau o'r ail bennod, barn gyfiawn Duw. Yn wyneb hyn, yr wyt ti sy'n eistedd mewn barn, pwy bynnag wyt, yn ddiesgus. Oherwydd wrth farnu rhywun arall, yr wyt yn dy goll farnu dy hun. Gan dy fod ti sy'n barnu yn cyflawni'r un troseddau. Fe wyddom fod barn Duw ar y sawl sy'n cyflawni'r fath troseddau yn gwbl gywir. Ond aw i ti yr un sy'n eistedd mewn barn ar y rhai sy'n cyflawni'r fath troseddau ac yn ei gwneud y hun, a wyt ti'n tybied y ceid i ddianc rhag barn Duw. Neu ai dibrys gennyt, yw cyfoes ei diriondeb a'i ymatal a'i ymynedd. A fyny di beidio gweld mai amcan tiriondeb Duw yw dy ddwyniad i feirwch. Wrth ddilyn ystymnigrwydd y galon ddiedifar, a rwyt yn casglu ti dy hunan stor o ddigofaint yn nydd digofaint. Dydd datguddio barn gyfiawn Duw. Bydd ef yn talu bawb yn ôl ei gweithredoedd, bywyd tragwyddol i'r rhai sy'n dal ati i wneud daioni, gan geisio gogoniant, anrhydedd ac anfarwoldeb. Ond digofaint a dicter i'r rheini a sgogir gan gymhellion hunanol i fod yn efydd nid i'r gwirionedd, ond i anghyfiawnder. Gwrthryfnder ac fydd i bob bod dynol sy'n gwneud rygioni i'r Iddewon yn gyntaf a hefyd i'r Groegiaid. Ond gogoniant ac anrhydedd a thangnefedd fydd i bob un sy'n gwneud daioni, i'r Iddewon yn gyntaf a hefyd i'r Groegiaid. Nid oes ffafriaeth ger bron Duw. Caiff pawb a bechodd heb y gyfraith, drengi hefyd heb y gyfraith, a chaiff pawb a bechodd dan y gyfraith ei barnu trwy'r gyfraith. Nid yr rhai sy'n gwranto'r gyfraith ac eir yn gyfiawn ger bron Duw. Na, yr rhai sy'n cadw'r gyfraith a ddyfernir yn gyfiawn ganddo ef. Pan yw cenhedloedd sydd heb y gyfraith yn cadw gyfynion y gyfraith wrth reddf, y maent gan ei bod heb y gyfraith yn gyfraith iddynt eu hunain.
a maent yn dangos bod yr hyn o fynir gan y gyfraith wedi ysgrifennu yn eu calonnau, gan fod eu cydwybod yn cyd-ystiolaethu ar gyfraith. Ac felly, y mae ei meddyliau weithiau'n eu cyhuddo, ac weithiau hefyd yn eu hamddiffyn. Yn ôl yr efengil yr wyf fi'n ei ffregethu, felly y bydd yn y dydd pan bydd Duw yn barnu meddyliau cuddiedig pawb trwy Iesu Grist. Bydde bendith Duw yn ei ar y darllen yna yn ei air sanctaidd. Ac fe ganwn ni'r emyn 779. 779. O fendigaid geidwad, cliw fy egwan gri, creaddelwr cariad yn fe enau di. Carwn dy gymundeb nefol heb wahân, gwelwn wed y wyneb, ond cael calon lan. 779. Gadewch i ni gydweddio. O Dduw ein tad, mi rydyn ni yn diolch i ti heno am dy drigaredd. Am dy drigaredd mawr tuag ato ni, a theg at y holl blant. Ac wrth i ni ddod ato ti heno, mi rydyn ni'n ymwybodol iawn mae dod a nawn ni ar dy wahoddiad grasol di. Ac ar wahoddiad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Dewch ato fi, pawb sy'n flinedig ac yn llwysog, ac fe rodda fi o'r ffwystrau chwi. Dyn ni'n diolch i ti, a mae llais gras a thrigaredd sydd yn ein tynnu ni at ein gilydd yma nawr. Ninnau greaduriaid i blygu ger bron ein creawdwr. Ninnau
feidrolion i ymostwng ger bron, yr anfeidrol fywiol dduw. Ninnau blant yn cael cwmni ein tad. Dyn ni'n diolch i ti, mae dod felly a nawn ni o arglwydd, dod at ein tad nefol. Hwnnw'n dad tyner, trigarog ac ofalus o bob un o'i blant. Bendithion ni felly yn dy gwmni di ar derfyn sul arall. A chynorthwya ni addoli di yn deilwng, i ddod i mewn i sbyrst di a diolch ac i sgynteddau am mawl, i ddiolch i ti a bendithio dy enw mawr. I ddod ata ti mewn ysbryd o lawenydd ac a diolch yn llenwi'n calonnau. Dyn ni'n diolch i ti am y cyfan sydd yma ar ein cyfer ni. Yn ein cynorthwyo ni i droi ein golygon ata ti mewn addoliad. Am dy air sanctaidd sydd yn ein tywys ata ti dy hun. Bendithion myfyrdod yn dy air o'r newydd heno o dad. A thrwyddo dyroi ni olwg newydd ar ein harglwydd a'n gwaredwr, Iesu Grist. Agor i ni'r ysgrythyrau, dangos i ni geidwad dyn. A dyn ni'n diolch i ti am draddodiad cyfoesog ein hemynyddiaeth, am emynau mawl a chan, am emynau sydd rhyw ffordd yn adleisio ein profiadau nina, wrth i ni gannu profiadau dyfnaf yr emynwyr. Ac am gyfle o'r newydd i droedio llwybr gweddi yng nghwmni'n gilydd yn hawelwch dy dŷ fan yma. Ac am dy fod ti'n drigarog tuag ato ni, dyn ni medru dod gan bwyso ar dy faddeuant. Bywyddos ti yr hyn sydd yn ein calonnau a meddyliau. Does dim yn guddiedig oddi wrthy ti o flaen yr hwn yma, pob calon yn agored a phob dymuniad yn hysbys. Ti garhawr thyn ni o arglwydd. Dyn ni'n gwybod i ni grwydro llawer oddi ar dy lwybr di. I ni fethu'n aml yn dy olwg di, mewn meddwl a gair a gweithred. A dyn ni'n dod os flaen di o'r newydd yn awr i geisio dy faddeuant. A dyn ni'n gweddio arglwydd y byddi di'n rhoi yn o'n ni bob un ohono ni. Yr un ysbryd hwnnw sy'n barod i faddau a chyd ymddwyn yn ein holl ymwneud ag eraill. Fel yr wyt ti yn drigarog tuag ato ni, gwna ni yn drigarog tuag at ein gilydd. Wrth i ni ddod fan yma gan bwyso ar dy ras, gwna ni yn raslan yn ein hymwneud ag eraill. Ac fe wyddon ni o arglwydd na dyda ni ddim yn dod ein hunain yma, ond yn dod yn cynrychioli fel petai, teulu'r ffydd ym mhob man, yng nghwmni dy bobl di, sydd yn ystod y dydd heddiw wedi bod a'i
gliniau'n plygu a'i tafodau'n cyffesu, fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. A dyn ni'n cofio'r un pryd am dy blant ym mhob man. Trig ar ha o arglwydd. Oedd yn rhai sy'n dioddef o'n hamgylch ni. Rai hynny ar hyn o bryd sy'n cael bywyd yn anodd. Boi trwy weiledd, gwendid, trwy effeithiau'r tywydd poeth, trwy brofedigaeth, trwy glodi, digartrefedd. Mae hynny sy'n cael bywyd yn anodd o'n cwmpas ni. Trig ar hawr sy'n o Dad. A bendithia rhai hynny sy'n estyn llaw ym mhob man i gynorthwyo y gwan a'r anghennus. Byd i'n nerth i bob un ohonynt i'w cynnal yn ei gofal dros ei cydddyn. Trig ar ha o arglwydd wrth rai sy'n dioddef yn ein byd ni ar hyn o bryd. Be am dy blant ffyddlon di yn Venezuela, rai hynny sy'n galw ar denw di yng nghanol y drychineb fawr, y daeargrynfeydd. Dyn ni'n diolch i ti am ei ffyddlondeb i ti. Am y modd y maen nhw yn galw ar dy enw o cynnal nhw arglwydd yng nghanol eu pryderon a'i colledion. Dyn ni'n cofio am rai sy'n dioddef yn Sbaen yng nghanol y tannau di-drigaredd. Cofio rhai hynny o arglwydd, lle bynnag y bod, sy'n dioddef heno. A dyn ni'n diolch i ti am bob ymateb hael i'w cynorthwyo. A dyn ni'n byw ar un ystyr hefyd o arglwydd mewn byd sy'n brin iawn o drigaredd a thosturi. Dyn ni'n gweld rhyfeloedd a gwrthdaro o'n hamgylch ni, crylondeb dyn tuag at ei gyddyn. A mae meddyliau ni'n troi at ein harglwydd Iesu Grist. Torodd lwybr iddo'i hunan, drwy ein byd di-dostur ni. Boed yw ffordd ef, boed yw ysbryd a'i gariad ef, gydio yng nghalonnau dy blant, a rheolwyr y cenhedlaeth o'r newydd. Dyn ni'n gofyn y cyfan yn ei enw sanctaidd i'r hwn y byddor gogoniant a'r gallu yn oes oesoedd. Amen.
Noswaithau chi, chroeso cynnes i'r oedfa heno. Mae'n diolch ni yn fawr iawn i'n cynwynidog y Parch Glyn Tidwal Jones am ein am ei herwyniad i ni heddi. Diolch Glyn. Bach iawn o goeddiadau sydd, ond yr wythnos nesaf, am hanner awr 10:06, fydd yr oedfaon dan ofal y Parch Aled Edwards. Ac yn wahanol i'r hyn wedes i bore yma, bydd dim coffi ar y camera fore dy Mawrth, ond a fe fydd yr un ola tan fis Medi ar orffennaf yr unfed yr hugen. Felly un sy'n ar ôl nes mis Medi, sef gorffennaf yr unfed yr hugen. Daeth trefniadau angladd Mrs Eirwen Jones i law, cynheryl yr angladd ar ddydd Llun y 7fed yr hugen o orffennaf am hanner dydd yng Nghapel Briwnant yn ymlosgfa'r Ddraenen. Hefyd, wedi'r oedfa nos Sul nesaf am hanner awr 7, bydd canolfan chapter yn dangos y ffilm People's Emergency Briefing, sy'n addas iawn ar hyn o bryd, dwi'n teimlo. Ffilm am yr argyfwng hinsawdd a natur. Yn dilyn y ffilm, bydd trafodaeth dan arweiniad aelodau o gymuned Eco Eglwysi Caerdydd. Diolch am wrando. Fe gymrwn ni'r casgliad nawr, os gwelwch yn dda. Cymer fair ar da sydd ddim. Cymer fy nghenedd y fain llawn, bydd wasanaeth tro, bob dawn. Erbyn ni'n rhoddio nhw arglwydd, erbyn ni o'r newydd yn dy wasanaeth, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Fe barhawn ni'n haddoliad drwy ganner emyn 850. 850. Un tad wyt ti o uchel i o'r, yr hwnna greodd dir a môr, tydi yn creu aist ar dy lun, i thwasanaethu di dy hun. O dy ysgyn fyw, mwyn dy rodd, yn dangnefeddwyr, wrth dy fodd. 850.
at eiriau'r arglwydd Iesu trown ni heno yma am ychydig yn y 7th bennod o'r Efengyl yn ôl Mathew a'r 2 adnod gyntaf. Peidiwch â barnu rhag i chwi gael eich barnu, oherwydd fel y byddwch chwi'n barnu, y cew chwithau eich barnu, ac ar mesur ar owch yr hoer i chwithau. Peidiwch â barnu rhag i chwi gael eich barnu. Yn ôl yr hanes, cyn ei marwolaeth, fe ddywedodd y frenhines Mari Tudur, "When I am dead and opened, you shall find Calais lying in my heart." Wel, sicr iawn yn yr un modd, dwi'n meddwl y dylai geiriau y 2 adnod yma bod wedi serio hefyd ar yn calonna nina. Peidiwch â barnu, ac chwi gael eich barnu, oherwydd fel y byddwch chwi'n barnu, y cew chwithau eich barnu, ar mesur yr howch, yr hoer i chwithau. Geiriau does. Yn y breges ar y mynydd, mae Iesu'n sôn am gymeriad y Cristion yn y dyn. Ei holl agweddau, pob agwedd ar ei fywyd, ei gymeriad, cyfiawnder, ei grefydd, yr hyn mae o'n ei gyfrin drysor yn ei fywyd, ei ddylanwad ar bobl eraill, a mae o'n sôn llawer iawn am ei berthynas â phobl eraill, ei frodyr a'i chwiorydd, ei gydyn yn gyffredinol, a'i wrthwynebwyr, a hefyd wrth gwrs ei berthynas a'i dad nefol. Breges ar mynydd ddihysbydd yn dydy, mae mor gyfoethog yn rhychwantu pob agwedd ar ein bywyd ni, ar hyn y dylai yn cymeriad ni fod. Nid casglad o ddeddfau ydy o, fel oedd gan yr Iddew, ond patrwm ar gyfer yn bywyd ac ar gyfer ein cymeriad. A'r patrwm yna'n addas ac yn berthnasol heddiw yn gymaint ag erioed ar gyfer pob oes. O fe wyddai Iesu'n sicr nad yw'r un gymdeithas ddynol yn berffaith nac yn heddychlon o bell ffordd. Ond mae o'n dysgu un peth pwysig yn y geiriau yma, sef mae dim ond trwy fod yn drigarol, yn halionus yn ein darn am eraill, y cawn ni dderbyn trigaredd oddi wrth Dduw. Tebyg, byddwch yn amyneddgar gan oddau eich gilydd mewn cariad. Fi allan cryn dres, mynedd ni weithiau'n gall, ar ein goddef garwch ni hefyd, ond dyna eiriau byddwch yn amyneddgar eich gilydd. Wrth gwrs, oes nid yn naif. Ffredinol meddai Iesu, mae rhaid ni ddysgu bod yn hael ein barn. Nid Duw yda ni, yr un sy'n gwybod i'r gelion a chymhellion pob calon. Dyna ni cael yn cymell yma ac yn arbennig yng ngeiriau Paul ddarllenis i at y Rhufeiniaid, i gofio mai sefyll ymysg yr rhai a gaiff ei barnu, yda ni'na hefyd. A weithiau mae'n talu ni gofio hynny, dydy. Mae mor hawdd i ni feddwl y gweitha'n dydy am gymhellion rhywun arall, bod yn gyndyn i edrych heibio i'w camgymeriadau nhw. Mae Iesu'n condemnio pechod, ond fe wydda hefyd pryd i drigarhau wrth y pechadur yn gwyddau.
Y stori fawr sy'n darlunio hynny sgwrs ynde, ydy'r cyfarfyddiad yna rhwng Iesu a'r wraig a ddaliwyd mewn godineb. Pan ddaeth dyrfa hi at Iesu, maen nhw'n barod i'w llybyddio hi, fel o gynnyn nhw hawl i wneud. Yn arhoswch meddai Iesu, ynde. Pwy ohonoch chi sy'n ddi bechod, geith hwnnw daflu'r garreg gyntaf ti hi. Nid dweud, a mi ddwedodd ar y diwedd wrth i eiriau olaf oedd, dos a paid a phechu mwy, meddai. Does neb yn dygyddo di, ond dos a paid a phechu mwy, meddai. Nari o'n dweud wyt ti di wneud yn iawn, popeth yn iawn, na, paid a phechu mwy. Oedd yn gwybod pryd i drigarhau wrth y bechadur. Mi roedd yna un dosbarth ymysg yr Iddewon yn amser Iesu Grist oedd yn barod iawn i farnu eraill a gosod i lluni mesur arnyn nhw a'r Phariseiaid o'r rheini wrth gwrs. Ond mae'n bwysig i ni gofio nad pobl ddrwg oedd y Phariseiaid. Pobl dda oedden nhw. Pobl dda iawn, cadw pob manylun o gyfraith yr Iddew. Dwi'n cofio darllen llyfr unwaith yn rhoi pyn o'i hanes nhw, To Heaven with Scribes and Pharisees, oedd enw'r llyfr. Wel, o'n nhw'n cael eu condemnio gan Iesu, wrth gwrs, oherwydd ei hagwedd tuag at bobl eraill, yn ddirmygus ac yn rhagfarnllyd at bobl eraill. Felly crynhoi dysgeidiaeth Iesu yn yr adnodau yma, dwi'n meddwl, trwy ddeud nad ydan ni ddim yn gymwys i farnu neb. A hynny am 3 rheswm. Diffyg gwybodaeth, diffyg gwelediad, a diffyg gras. Dwch ni cymryd yma munud heno. Diffyg gwybodaeth. Mae yna hen ddywediad yn does, to know all is to forgive all. Gwybod y cyfan. A'r gwir ydy, wrth gwrs, nad ydyn ni ddim yn gwybod y cwbl am berson arall a'i amgylchiadau. Mi ddwedodd un o'r rabiniaid oedd yn byw dim ond chydig bach cyn amser Iesu, y Rabbi Hillel, paid a barnu neb ond i allu fynd y hun i mewn i'w amgylchiadau a'i sefyllfa. Cyngor does, ynde? Deall amgylchiadau pobl a'i cefndir. Y temptasiynau sy'n ei blino nhw'n barhaus. Y tensiynau sy'n pwyso arnyn nhw, i gwendidau. Y cyfan sydd o dan y wyneb ym mhob un ohono ni. Na wyddon ni ddim digon. Diffyg gwybodaeth. Mae'n teimlo bod ambell un yn barod iawn i rithro a barnu rhywun arall wrth yr olwg, wrth y pethau allanol a gosod ei labeli, heb fynd i draffath i'w hadnabod na'i deall. Pa fyddwn ni'n wneud hynny ambell tro, mi fydd amser yn dangos i ni, yn bydd mor anghywir yr oedden ni. Mi fydd amser yn ymparnu ni. Dro arall, mi gawn ni'n barnu gan bobl eraill am yn diffyg cariad. Ond trwy'r cyfan mae rhybudd Iesu Grist yn sefyll. Mae Duw yn unig all farnu. Ac adawn ni iddo fo wneud hynny, achos y fo'n unig sydd yn gwybod. Dyda ni ddim yn gwybod digon. Dydy pethau ddim bob amser, fel maen nhw'n ymddangos ar yr olwg gyntaf. Cofiwch ydig yn ôl erbyn hyn, oedd y teledu ymlaen gyda yn ystafell fyw ar newyddion. A mi eisiau mewn ar ganol rhyw eitem ar y newyddion. A'r cwbl a welwn ni oedd y dyn yma'n sefyll yno, oedd yn llenwi'r sgrin ac yn siarad.
tatŵs gen fo mhobman I lawr I freichia, ar I wyneb, draws I ganol, bob man. Modria wedyn, modria yn ei glistia fo, ar ei eilia fo, yn ei drwyn, yn ei wefus. A mi gymys I un olwg arno fo meddwl, be mae hwn di wneud rhywbeth. A dyma chi beth oedd I wneud. Oedd o'n gyrru I lawr, ydych chi'n cofio'r hanes allan, oedd o'n gyrru I lawr i'w ffordd brysur, ffordd fawr. A mi welodd o gar wedi stopio yn yr ymyl. A mi sylwodd o wrth arafu bod yna fwg yn dod allan dan y bonet. Ac oedd yn ama bod wedi gweld fflam hefyd. A mi stopiodd ar unwaith. A mi ath draw. Ac oedd yna fam ifanc a'i babi yn y car. A mi roedd y fam drea yma mewn gymaint o banig oedd hi methu agor I gregus hyd yn oed. Heb sôn am fynd I stryffaglan efo'r strapia, ydych chi'n cofio, ar y seti, y plant bach, a dyna oedd ar y babi yma wrth gwrs yn y car. Mi agorodd y drws I chael hi yn rhydd, deud wrthi am fynd allan o'r car. Estyn draw wedyn at y babi, stryffagla chydig bach efo'r strapia, a chael y babi allan a'i roi ymreichia I fam a deud wrthi, rhed I lawr yr ymyl, am dy fywyd meddai, rhed. A mi ath yn tarru hôl I. A mewn eiliadau wedyn, mae'n debyg, mi roedd yna ffrwydrad. Beth bynnag oedd y fflamau yma, mae nhw wedi cyrraedd y tanc petrol. A mi roedd y car yn wenfflam mewn dim o dro. Oedd wedi achub 2 fywyd, ond hynny hefyd wedi osod ei hun mewn peryg i'r eitha. Pobl hollol ddiarth iddo fo. A dyna be oedd y dyn yma, a'r tatŵs, a'r piercings wedi gwneud. A mi deimlis I gywilydd fod I edrych arno fo gyda fy rhagfarna fy hun. Dyn ni'n gwybod digon. Yn ail wedyn, diffyg gwelediad. Mae'r stori yna, dwi'n meddwl, tanlinellu fel yr ydyn ni'n edrych ar sefyllfaoedd a phobl trwy sbectol yn rhagfarna'n hunin, a'r sbectol honno'n yn gosod ni yn y goleuni gorau pob tro. A dyna'r darlun doniol sydd gan Iesu ynde, wrth fynd yn ei flaen fan yma ynde. Mi rwyt ti'n gweld brycheun yn llygad y frawd. A mae'n ti drawst yn dy lygad y hun, meddwl, a ti'n mynd gweld hwnna, ti'n cynnig tynnu'r brycheun o lygad y frawd, a ti'n mynd gweld y trawst yn dy lygad y hun. Tyn hwnna o'n gyntaf, meddwl Iesu, mi weled i'n well wedyn I dynnu'r brycheun. Mae mor hawdd yn dydy, mae mor hawdd gweld gwendid yn rwy'n arall sy'n mor amlwg I ni, a dyn ni'n ddall i'n gwendida'n hunin. Dyna oedd bai y mab hynaf yn ameg Iesu Grist yn de mab y fradlon. Oedd o'n gweld afradlonedd I frawd iau, heb weld yr hunan gyfiawnder, a mae siŵr gynna I y genfigen oedd yn llechyn I galon ei hun. Gwir y dwedodd Iesu'n de wrth y bobl yna, gyda'r wraig a ddalwy mewn godineb, pwy bynnag ohono sy'n ddi-bechod gadewch I hwnnw oedd yn gyntaf I daflu carreg ati. Dwi'n hoff o eiriau Robbie Burns. The woods and power the gift He give us to see ourselves as others see us. Diffyg gwelediad. Ac yn drydydd wedyn diffyg gras. Diffyg gras. Un peth y bydd rhaid I wrandawyr Iesu ddysgu oedd
nad ydy barn Duw fel arfer ddim yr efas a'n barn ni. A mae o'n ras ac yn gariad I gyd. Dyna sydd yn ameg y mab a fradlon, a mae yna sawl dameg arall yn gyrru'r un wers adra. Y ddau weddiwr yn y deml, er enghraifft, y Phariseiad yn sefyll yn dalsyth yng nghanol y deml yn ei gamol ei hun, rhestru holl rinweddau o flaen yr holl alluog. A'r llall, y publican, yn gorwedd ar lawr, hebyn o godi I lygon i'r neb. O ddiw bydru garog wrthyf meddai bechadur. Hwn meddai ysydd adre wedi gyfiawnhau, nid y Pharisea. Lle ddechmygu'r sioc I wrandawyr cyntaf Iesu. Lle ddechmygu'r sioc oedden nhw'n cael. Neu'r gweithwyr yn y wynllan, ydych chi'n cofio perchenog rhyw wynllan yn mynd allan yn y bore I chwilio am weithwyr, a mae o'n cyflogi rei yn y bore. Mae'n mynd allan ganol dydd I chwilio am fwy, a mae o'n cyflogi rheini. Mae'n mynd allan awr cyn diwedd y dydd, a mae o'n cyflogi rheini. Ac ar ddiwedd y dydd mae o'n rhoi yr un cyflog I nhw I gyd. Lle ddechmygu pobl yn dweud, di hwnna ddim yn deg, di hwnna ddim yn iawn. Mae rhai wedi dal pwys a gres y dydd, a mae rhain yn dod I mewn ar y munud ola. Pobl ddim yn deall nad ffordd Duw ydy'n ffordd ni, ac nid ein ffordd ni ydy ei ffordd o. Gweitha'r modd. Byddai'n teimlo bod y diffyg gras hwnnw I weld mewn rhai cylchoedd Cristnogol heddiw. Yr amharodrwydd I dderbyn y ffaith bod pobl yn dod at Iesu Grist ar hyd llwybrau profiadau gwahanol iawn i'w gilydd. Rhai fel Saul o Darsus ar y ffordd I Damascus, y weledigaeth fawr. Martin Luther yn ei gell yn Wittenberg, yr un fath, y weledigaeth fawr a gafodd o, y cyfiawn a fydd byw trwy ei ffydd. Williams Pantycelyn, gwrando'r Hywel Harris yn pregethu ym mynwent Eglwys Talgarth, dyma'r bore bys mi gofiaf, meddai, clywais I na'i lais yn ni. Nid felly pob un. Daeth Calvin at ei waredwr. Dim yn deud llawer. Dim ond bod o wedi I gynhyrfu'n dawel. John Wesley, my heart was strangely warm. Chiamina, magwraeth, dylanwad pobl Iesu Grist arno ni. Y ffydd sydd wedi'n cynnal ni ar hyd y blynyddoedd. Byddai'n teimlo, a dwi'n teimlo fwy dyddi yma wrth rand ar ambell un, mae'r hyfig llwyr ar ran unrhyw un ydy gosod ei hun I farnu dilysrwydd ffydd a phrofiad rhywun arall. Yr herlligrwydd eithaf. Ond yn fwy na hynny hefyd, mae'r geiriau yma o iddo Iesu Grist yn arbennig o berthnasol dwi'n meddwl heddiw yn y gymdeithas ehangach dyn ni'r rhan ohoni. Rhagfarna pobl eithafol, y llwyfanna cyhoeddus sydd gyda nhw heddiw ar-lein I fynegu'r rhagfarnau yna wedi cael penrhyddid yn dydi. A pheth hyll ydy'r rhagfarn yna. Peth hyll ydy o. Boed ar sail cenedl, neu hil, neu liw croen, rhywogaeth, beth bynnag ydy o. Deillio o anwybodaeth yma. Bydwch a barnu. Na ddiffyg gras. Dwi'n hoffi'r llinell o Shakespeare. There is no darkness but ignorance. There is no darkness
but ignorance. Byddai di ni gael ein harwain heddiw gan oleini Iesu Grist, y goleini sy'n disgleirio mor glir yn y geiriau yma, heddiw fel erioed, a'r mesur yr hwch, y mesur i'r chwythau. Mwyn ei enw. Amen. Ac i derfynu fe ganwn ni'r emyn 589. 589. Ysbryd graslon, rhoi mi fod yn raslon fel tydi. Disgym siarad yn dy iaith, boed y ddelw ar fy ngwaith. Gwna'i holl a ddwynder oes, ddweud wrth eraill, werth y groes. 589. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.